Labhraí Loingseach. Labhraí Loingseach an t-ainm a bhí air. Ba rí é fadó in Éirinn. Níl mórán cainte air inniu agus tá a chlú agus a cháil imithe as aigne na ndaoine anseo. Ach tá scéal aisteach ag baint le Labhraí Loingseach, scéal is fiú a insint uair amháin eile. Bhí Labhraí saibhir. Bhí ór is airgead aige. Bhí caisleán agus talamh aige. Ach ní raibh sé sásta. Ní raibh sé sásta leis féin ná lena shaol. Nuair a d'amharc sé amach fuinneog an chaisleáin ní fhaca sé ach domhan dúr gránna. Bhí sé i gcónaí faoi bhrón. Ní dhearna sé gáire riamh. Ní maith liom an saol seo, ar sé. Ní maith liom an caisleán seo. Ní maith liom mé féin. Cad tuige nach ndearna sé gáire, a deir tú? Tá fáth leis sin agus is é seo an fáth. Bhí rún aige. Bhí rún millteanach aige. Ní raibh fhios ag duine eile an rún mór seo a bhí aige, ach déarfaidh mé libhse. Bhí sé difriúil ó dhaoine eile. Bhí sé cóir ar dhóigh. Bhuel, bhí dhá chluas capaill air. Sea, cluasa capaill. Dhá chluas fhada ghruagacha iontacha. Dhá chluas capaill. Anois, ní raibh fhios ag duine ar bith eile go raibh dhá chluas capaill air, mar chaith sé hata an t-am ar fad agus chuir sé an dá chluas fhada ghruagacha isteach ina hata. Chomh maith leis sin bhí gruaig fhada, an-fhada air. Mar sin ní fhaca duine ar bith eile an dá chluais capaill. Bhí siad as radharc gach duine eile. Bhí eagla mhór ar Labhraí go ndéanfadh daoine gáire air dá bhfeicfeadh siad na cluasa. Bhí eagla air go ndéanfadh siad ceap magaidh dó cionn is go raibh sé difriúil. Bhuel, gach bliain d'éirigh gruaig Labhraí níos faide agus níos faide. I ndiaidh tamaill chuir sé isteach air. Ansin d'iarr sé ar ghruagaire teacht agus an ghruaig a ghearradh. Nuair a ghearr an gruagaire ceann Labhraí cad é a rinne Labhraí? Thóg sé scian mhór ghéar amach as a phóca agus chip chap! Chuir sé an gruagaire chun báis. Bhí eagla air go bhfaigheadh daoine eile amach go raibh dhá chluas capaill air agus go ndéanfadh siad gáire air. Gach bliain tháinig gruagaire eile. Ghearr sé gruaig Labhraí agus thóg Labhraí amach an scian mhór ghéar agus chip chap! Chuir sé an gruagaire chun báis. Chip chap chap! Gruagaire i ndiaidh gruagaire, iad uilig marbh. D'éirigh croí Labhraí iontach crua. Bhí sé chomh crua le cloch. Nuair a d'amharc sé amach fuinneog an chaisleáin ní fhaca sé ach domhan dúr gránna. Bhí sé i gcónaí faoi bhrón. Ní dhearna sé gáire riamh. Ní maith liom an saol seo, ar sé. Ní maith liom an caisleán seo. Ní maith liom mé féin. Ní maith liom na rudaí a dhéanaimse. Ach lean sé ar aghaidh, gruagaire i ndiaidh gruagaire go dtí sa deireadh ní raibh ach gruagaire amháin fágtha sa tír. Gasúr óg a bhí 8 mbliana d'aois, Séamus Óg an Gruagaire. Lá amháin d'iarr Labhraí ar Shéamus teacht agus gruaig Labhraí a ghearradh. Bhí eagla ar Shéamus Óg mar bhí fhios aige gur i ndiaidh dó gruaig Labhraí a ghearradh go bhfaigheadh sé bás. Bhí eagla mhór ar mhamaí Shéamuis, ní raibh aici sa domhan ach a maicín. Bhris a croí nuair a chuala sí an scéal. Caithfidh mé dul chuig an chaisleán amárach, ar Séamus léi. B'fhéidir nach dtiocfainn ar ais. Thosaigh an tseanbhean a caoineadh agus a caoineadh gan stad. Níor chodail sí néal ach an chéad rud ar maidin d'éirigh sí agus chuaigh sí chuig Labhraí, í ag caoineadh is ag caoineadh gan stad. Seo a dúirt sí leis. A Labhraí, a Rí, níl agam ach gasúr beag amháin, níl agam ach eisean. Níl cara agam, níl clann agam, níl agam ach mo ghasúr beag, Séamus Óg. Ná cuir chun báis é, ná maraigh mo mhaicín, le do thoil! ar sí agus í ag caoineadh agus ag caoineadh. Rinne Labhraí trua di agus seo a dúirt sé léithe. Tá rún mór millteanach agam. Má fheiceann sé an rún atá agam ní bheidh cead aige a rá le duine ar bith eile. Má deir sé le duine ar bith é cuirfidh mé mo scian ina chroí agus i gcroí s'agatsa. Gheall Mamaí Shéamais nach ndéarfadh sí focal le duine ar bith is bhí Labhraí sásta leis an ghealltanas a rinne sí. Chuaigh Séamus Óg an gruagaire chuig Labhraí agus ghearr sé a chuid gruaige. Chonaic sé an dá chluas capaill agus bhí iontas agus eagla air mar bhí fhios aige nach raibh cead aige a rá le duine ar bith eile. Chuaigh sé chun an bhaile agus thit galar air. Ní raibh sé ábalta éirí is bhí pianta aige gach áit. Bhí eagla air. Chonaic sé cluasa Labhraí ach ní raibh cead aige an rún a rá le duine ar bith eile. Bhí sé ina luí ar a leapaidh agus tinneas trom air. Scairt sé ar a mhamaí. A mhamaí! Tá galar orm! Tá pian i mo chroí! Tá pian i mo cheann! Ó! Tá fhios agam rún Labhraí agus tá eagla orm. Ní thig liom a rá le duine ar bith eile. Tá mé tinn, a mhamaí! Tá mé tinn! A Shéamais óig, a dúirt a mháthair. Caithfidh tú an scéal a rá le rud éigin, mar tá tú iontach tinn agus ag éirí níos measa. Seo an rud le déanamh, gabh chuig an chill agus abair do scéal le crann. Is iad ár gcairde na crainn. Má deir tú do scéal le crann beo, B'fhéidir go mbeidh tú maith go leor, níl teanga ag crann, agus mar sin beidh rún Labhraí slán.